Stormi er spáð sunnan og vestanvert landið í kvöld og í nótt. Viðvaranir eru appelsínugular. Búast má við víðtækum samgöngutruflunum en björgunarsveitir eru við öllu búnar. Þeir sem hafa fengið þrjár sprautur af bóluefni gæti sloppið við sóttkví. Til skoðunar er að taka upp smitgát fyrir þennan hóp. Á annað 100 delta smit greinast daglega og eru þau flest hjá 5 til 11 ára börnum. Það pirrandi segja tveir ungir menn sem hafa smitast af kórónuveirunni í annað sinn. Þeir eru báðir bólusett með Janssen og annar þeirra fékk örvunarsprautu fyrir 3 vikum. Orð Frakklandsforseta í garð óbólusettra öllu miklu fjaðrafoki í dag, ekki síst á franska þinginu þar sem þurfti að gera hlé á umræðum sóttvarnaaðgerðir. Lístasafn Íslands fékk í dag til vörslu stærsta einkasafn verka merkustu meistara íslenskra myndlistar, 1400 verk úr einkasafni hjónanna, Ingibjargar Guðmundsdóttur og Þorvaldar Guðmundssonar sem kendur varði síld og fisk. Komið er sæl, við byrjum á veðrinu. Gular og appelsínugular veður viðvaranir taka gildi á landinu sunnan og vestanverði í kvöld og verða framöndu morgun. Bálkvast verður undir fjöllum, ekkert ferðaveður og hætta á fóktjóni. Elsa María Guðlaug Strífudóttir er í Borgarnesi. Ja, hvernig stendur veðrið á ykkur? Já, það er nú bara búið að vera mjög leiðilegt í allan dag og það var kvast í morgun, skóli slegin af í Snæfellsbæ. Og svo fór það að bæta í aftur núna í kvöld. Það var engin útköll orðið hjá björgunarsveitum en þær eru tilbúnar. Og það má örugglega telja sér til happs að þetta verður á þeim tíma sem að fólk heldur sig inni yfirleitt. Eða ertu ekki sammála því, Jakob? Jú, algjörlega. Það er fólkið sem skiptir máli. Það er minna, gerir minna til með veraldlegu hlutina. En bara að gera að vera sem minnst á ferðinni. En af hverju hafið áhyggjur? Aðalega fóktjónum. Það séu ennþá einhverju lausamunir sem er ekki búið að taka til og hérna, svo er alltaf eitthvað þökum með eitthvað svo sem fer á stað. Og hvernig hafið undirbúið ykkur? Við erum búin að græja okkur þannig að við tekið bílana í land. Við erum með allt okkar út í Eyju, hérna, Brákari. Og fólk er búið að taka búnaðin sinn heim til sín og við erum klár í slaginn. Tilbúin í nóttina? Já, algjörlega. Þakka fyrir, Jakob. Jú, og slæma veðrið ætlar ekki bara að láta sjá sig hér á landsbyðinni, heldur líka á höfuðborgarsvæðinu. Hún Þórdís Arnljótsdóttir er við Reykjavíkurhöfn. Og hér er veðrið að hefur það hægt sig ennþá. Það er kannski að safna kröftum, það hvessir aðeins hérna inn á milli, en fólk hefur nú tekið þessar viðvaranir alveg sæmilega vegna þess að hér er engin á ferli og í þessum appelsínugulu viðvörunum er líka tekið fram að það séu líkur á mjög víðtækum samgöngutruflunum og það verða þessar hvössu vindhviður á þessum líklegu stöðum eins og Kjalarnesi við háa byggingar og í efri byggðum en það er ekkert ferðaveður og þeir sem eru ekki búnir að ganga frá lausum munum það er ágætt að kíkja út og athuga hvort að þurfum við að taka eitthvað inn. En eins og Elsa sagði, þá er það þetta góða við vondaveðrið að það er svona þegar flestir eru heima. En það er ekki gott í sjóinn, það er aldrei vont, það var stórstreymt í gær, þannig að veðrið kemur ekki á besta tíma eða hvað Guðmundur Birgir. Er þetta það versta sem þið hafið séð svona í vetur? Já, þetta er nú versta sem við höfum séð í vetur og þetta leit hreinlega ekki vel út svona þegar við sáum fyrstu spár. En það virðist nú vera svona sem að lægðin fari heldur lengur á landinu, þannig að að loftþrýstingur hér verður kannski ekki eins lágur og hérna leit út fyrir upphafi sem að þýðir þá að sjávarhæð verður kannski ekki alveg mikil. En máttu maður búast við því að það flæði hér eða verður tjón á hafnargörðum? Nei, ég tel mér ekkert endilega að þurfa að vera tjón á hafnargörðum. Maður búast við því að það flæði upp á bryggjur, bæði hér í höfuðborginni og höfuðborgarsvæðinu og eins á Reykjanesinu og kannski þá Þorlákshöfn. En hvað ferðu, nú bara svona lítil alda hér og æðakollurnar bara vagga sér, en hvað verður ölduhæðin mikil? Sko, ölduhæðin, sko, hún er að byggjast upp, sko, suður á Reykjanesinu, djúpt suður á Reykjanesinu, það má alveg reikna með að það geti orðið 12-14 metra ölduhæð þar úti, en það skilar svona ekki endilega kannski alveg upp á ströndinni, en það býr til samt svona áhlaðanda sem að hækkar sjávarstöðuna enn frekar. Þannig að maður ætti bara að vera út í glugga í mesta lagi.
Já, það ekki bara best. Það allir búnir að hérna sýnist mér á bryggjunum að taka til og lúa bátum og koma þeim fyrir. Þannig að það virðist vera bara best að vera bara inni. Þakka þér fyrir þetta, Guðmundur Birgir, og ég held að við hér tökum bara alveg mark á honum og komum okkur inn fyrir. Takk fyrir þetta, Þórdís Arnljótsdóttir og Elsa María í Borgarnesi. Nú, Elín, það bara helst að spyrja þig, já, hvað segir þið kvöldið, nóttina og svo inn í morgunin? Jú, bara eins og hefur komið fram að þá er þessi djúpa lægð langt vestur á landi og kom sem betur fyrir ekki nær en hún gerði. Það maður búist við því að þetta verði svona suðaustan 20 til 28 metrar á sekundu þegar vest verður í nótt aðalega og svo verður nú orðið miklu skaplegra veður á morgun. En það má búast... En strax í fyrramálið þegar fólk er að fara til vinnu. Já, það er strax í fyrramálið. Appelsínugulu viðvaranirnar, það er ganga úr gildi, sem sagt, bara á milli 4 og 6 í fyrramálið. Þannig að svona þegar svona flestir eru að fara af staða, þá verður þetta nú orðið skaplegra. Og svo verður bara ljómandi fínt veður þannig, sérstaklega norðaustan til land á landinu, seinnipartina morgun og annað kvöld. Og það verður dregið heilmikið úr vindi hérna bara... Eftir hádegi, þú veist, það verður svona, þetta verður hægt að ganga niður en ekkert ofsa veður í fyrramáli. Þannig að þetta er góð tímasetning út frá svona því þegar fólk þarf að fara til vinnu og þess að þar. Já, og áhrifin ætti að vera svona lítil með að við það. Elín, þú ferð yfir þetta allt saman betur strax að loknum íþróttum en takk fyrir að kominga til okkar og útskýrta betur. Villum að sló okkur eins vegar núna? Já, að faraldrinum, hin stóra frétt dagsins, sóttvarnalæknir skoðar nú að hætta að krefja 3 bólusetta sóttkví verði þeir útsetti fyrir smiti. Smitgát gæti komið í stað sóttkvíar hjá þessum hópi. 1074 greindust með COVID innanlands í gær og 164 á landamærunum. 57% voru ekki í sóttkví við greiningu. Alls eru rúmlega 9100 með smit og rúmlega 7500 í sóttkví. Einn liggur á sjúkrahúsinu á Akureyri með veiruna og 30 á Landspítala. 8 eru á gjörgæslu, 5 þeirra í öndunarvél. 6 af 8 sjúklingum á gjörgæslu eru óbólusettir. Sóttvarnalæknir færði 3 bólusettum góðar fréttir á upplýsingafundi í dag. Vegna mikillar útbreiðslu smita í samfélaginu þessa stundina og þess mikla fjölda sem að þarf að fara í sóttkví á hverjum degi, er nú til skoðunar hvort ekki sé hægt að létta sóttkví hjá 3 bólusettum einstaklingum og verður það kynnt núna á næstu dögum. Er það skoðið að þeir fara alls ekki sóttkví eða fara í styttri sóttkví? Það er kannski erfitt að stytta sóttkví mikið frá því sem nú er. Við erum nú þegar með því stysta sem að þekkist með þessu 5 daga og sem endar með prófi. En það er þá fyrst og fremst bara hvort það er hægt að útvika einhvers konar smitgátar hugtak. Til skoðunar er að krefja fólk einnig neikvætt PCR-próf. Í næstu viku hefst formlega bólusetning 5-11 ára barna land allt. Í gær stóð til að börn á höfuðborgarsvæðinu eru bólusett í grunnskólum, en í dag var ákveða færa bólusetningarnar í Laugardalshöll vegna manneklu því margt starfsfólk er í sóttkví eða einangrun. Einnig þykir meiri áhætta að senda starfsfólk heilsugæslunar inn í skólana. Seinni sprautan verður gefin eftir 3 vikur eða seinna. Kamela telur óhætt að bólusetja 5-11 ára börn. Þeir sem að finnst þeir ekki tilbúnir að taka ákvörunum að bólusetja barnið sitt í næstu viku, þeir munu hafa tækifæri til þess að fá bóluefni fyrir barnið sitt síðar. Einni varnaglinn sem að verður að setja við það er að því lengur sem við beðið því meiri hætta er á börnin fái COVID fyrst. Aðal ástæðan fyrir því að við viljum bólusetja 5-11 ára börn núna er að það er gríðarlega mikið af COVID-smitum í þeim aldurshópi. Það er delta. Við vitum að þetta er virk bólusetning gegn delta og því fleiri börn sem að fá bólusetningu áður en þau eru útsett, að því minni alvarlega fylgikvilla sjáum við væntanlega í kjölfarið. Við erum enn að sjá rúmlega 100 smit á dag af delta og þau eru langflest í þessum aldurshópi. Þetta er ekki góður sjúkdómur fyrir neinn. Einangrunin er mjög erfið. Það eru til alvarlegir fylgikvillar og það hafa íslensk börn lent inn á gjörgæslu þó það vilji þannig til að það sé ekkert í þessum aldurshópi akkurat ennþá. Það gæti breyst í kvöld. Ingileif Jónsdóttir, sérfræðingur í ónæmisvæðinu, hefur þú kynnt þér rannsóknir á bóluefnum? Telur þú áhætt að bólusetja 5-11 ára gömul börn? Já, ég tel það og það byggir á því að það var gerð rannsókn á 4700 börnum sem að fengu 2 skammta af bóluefninu og litlu börnin fá sem sagt þriðjung af fullorðinsskammti, fengu 2 skammta með 3 vikna millibili.
Þá kom í ljós að aukaverkanir voru mjög svipaðar því sem hafði áður sést hjá 12 til 15 ára börnum og sem sagt vægar aukaverkanir, eymsli á stungustað, beinverkir og hérna þreyta. Engar alvarlegar aukaverkanir komu fram eins og hérna hjartavöðabólga sem að margir hafa áhyggjur af. Vendin var 91% tæplega og hlutleysandi mótefni voru jafnhá eins og þau voru hjá eldri úlingum. Þannig að allar forsendur eru til þess að þetta bólefni sé jafn örugt og jafn virkt í yngri börnunum eins og í úlingunum. En hafa verið gerða nægilega rannsóknir á þessu? Já, náttúrulega þegar að kemur að mjög sjaldgæfum aukaverkunum að þá þarf að gera stærri rannsóknir og það birtist rannsókn frá Bretlandi þar sem að var verið að skoða aukaverkanir hjá rúmlega 42 miljónum einstaklinga og af þeim voru 1,2 miljón barna á aldrinum 13 til 17 ára, semst úlinga. Og þar kom í ljós að tíðni til dæmis hjartavöðvabólgu var svo lág í þessum aldurshópi að það var ekki hægt að meta hvort það væri aukin áhætta miða við óbólusetta. Þannig að svona rétt í lokin að þér fyrst er í fyrst. Það byrtist núna. Já, rétt í lokin þér finnst sem svolítið algjörlega réttlætanlegt að sprauta börn á þessum aldri. Mér finnst það og það byrtist stór rannsókn frá hérna sem að byggir á 8,7 miljónum bólusetninga í Bandaríkjunum hjá 5 til 11 ára börnum og þar er tíðni aukaverkanum mjög sambærileg við það sem var í klínísku rannsóknum sem eru til þess að leyfið var veitt. Hjartavöðvabólga kom fram þar hjá 11 einstaklingum þar sem var staðfest og það er ekki nema 1,26 tilfelli á 1 miljón bólusetninga sem er sérst mjög lágt. Á móti að þá vitum við tölum frá Bandaríkjunum að hjá börnum undir 18 ára aldri að þá er tíðni hjartavöðabólgu hjá þeim sem fá COVID 36-falt aukin. Þannig áhættan á því Ingileif, að fá slíkar aukaverkanir er miklu meiri eftir. Ingileif Jónsdóttir, takk kærlega fyrir þetta og þessar upplýsingar sem þú ert búin að veita okkur. En við hefum þess ekki alveg sagt skili við faraldurinn því tveir ungir menn sem eru í einangrun með COVID í annaðskipti finna fyrir litlum einkennum. Báðir fenguður Janssen bóluefnið og annar þeirra örvunarskammt fyrir þremur vikum. Vel á 300 manns hafa greinst með COVID tvisvarsinnum. Engin staðfest tilfelli eru að einhver hafi síkst þrisvarsinnum af koronaveirunni. Félagarnir Ívar og Helgi leigja saman eru báðir í einangrun með COVID nú í annaðskiptið. Meira perrendur eitthvað annað, þú veist, það, við erum báðir einkennislausir, búin að vera að fá degi eitt. Ég var með smá einkenni kvöldið 2009, þú veist, í svona hálft kvöld, en eftir það, þá er ekki búin að vera með neinn einkenni, þannig að það er búin að vera að liggja heima í leti, eða gera ekki neitt. Líka rétt er að mamma mín er loksins komin til Íslands, býr erlendis og þá missi ég af mér rétt hérna, ég fekk að hitta hana tvisvar og síðan bara kom. Helgi fékk fyrst COVID fyrir rúma ári og Ívar í júlí lok. Þeir veiktust lítið þá. Og voruðið búnir að fá bólusetningu? Já. Já, hann er til bólusetur, en ég náttúrulega fór í Janssen í sumar. Og fékkst COVID bara mánuð eftir á. Já, fékkst í COVID bara inn af mánuð eftir á eitthvað. Ég fekk eins og sem tíma og svo fekk ég örnarskamp bara fyrir þrjá vikur síðan. Þeir eru fegnir að hafa félagskap hvors annars. Já. Ég er ekki að hringi alltaf vinir mína, þú veist, bara hæ, þú veist, ég þarf að heyra rödd. Bjuggustu við því að fá COVID aftur? Nei, en við vorum grunum bara væri með COVID af því að fólk kringu okkur byrja að greinast sem var bólusett og jafnir einn maður sem búnið með COVID áður á sama tíma að hafa með COVID. 90% þeirra sem greinast nú hafa smitast á omikron afbrýðinu, en Helgi og Ívar veit ekki hvað afbrýði hrjáir þá. Og ég er ekki að fá neitt símtal heldur, þannig að ég... Nei, það er ekki hringin eitt í okkur. Þannig við erum ekki eins og við hvernig við lostum. Þeir fengu SMS skilaboð sem leiddi þá á spurningalista á heilsuveri og þar greindur frá því að þeir hefðu ekki einkenni. Þannig við erum... Já, við áætlaðum að setja þetta fyrir okkur, en við bara erum ekki viss. Og Sigríður Hagalín, þið ætlaði að fjalla áfram með bólusetningar barna í Kastljósi kvöldsins.
Jú, hingað koma þær Kamilla Jósefsdóttir, verkefnastjóri hjá embætti landlæknis og Ragnheiður Ósk Erlendsdóttir, framkvæmdastjóri hjúkrunar hjá heilsugæslu höfuðborgarsvæðisins. Við þurfum að ræða bólusetningarátaki sem hefst í næstu viku og meðal 5 til 11 ára barna. Svo ætlum við að fara yfir tónlistarsviðið á nýliðinu ári og svo ætlum við út í vondaveðrið þar sem það verður einna verst í Grindavík til að hitta björgunarsveitina þar. Hún hefur haft alveg nóg að snúast undanfarna mánuði þótt þessi lægð bætist ekki ofan á. Takk fyrir þetta, við missum ekki af nýju Kastljósi að loknum fréttum og íþróttum og aðri. En við snúum okkur öðru. Erlendir tölvuþrjótar brutust inn í tölvukerfi Strætó í lok desember og afrituðu gögn og upplýsingar. Þeir krefja Strætó greiðslu og hóta að leka gögnunum ef ekki verður við því orðið. Er að ræða upplýsingar fyrrverandi og núverandi starfsfólk Strætó, umsækjendur störf og ýmis erind og fyrirspurnir frá almenningi. Lögregla rannsakar málið í samtali við fréttastofu sagði Jóhannes Svavar Rúnarsson, framkvæmdastjóri Strætó, að þrjótarnir hefðu ekki náð í greiðslu upplýsingar fólks, þær væru vistaðar á aðskildu neti. Í dag var Lístasafni Íslands afhend listaverkasafn hjónanna Ingibjörgar Guðmundsdóttur og Þorvaldar Guðmundssonar sem kenndur var við síld og fisk til framtíðar vörslu. Alls eru 1400 verk í safninu, 400 þeirra eftir meistara Kerval. Listasafn Íslands á 14.000 verk, en í dag bættist heil tíund við eða 1400 verk. Þetta mjög stór gjöf, þetta mjög bara stór dagur í íslenskri myndlistasögu. Auk verka Kjarvals verk eftir Áskrim Jónsson, Jón Stefánsson, Kristínu Jónsdóttur, Gunnlaug Skefing, Lúísu Mattíasdóttur, Kristján Davíðsson og Tryggva Ólafsson svo fátt eitt sé nefnt. Mörg verkana hafa verið sýnd í gegnum tíðina, en sum hafa þó ekki enn komið fyrir augu almennings. Þetta gríðilega verðmætt og í raun og veru það verðmætt að það ómetanlegt að verðmeta þetta. Þetta það stórt. Við þurfum fleiri geymslur og við þurfum að halda betur utan myndlistararfin, þannig að þetta sannarlega hvatning í þá veru. Það verður sýning, mjög vegleg sýning sem verður haldin til að heiðra minningu hjónanna og hvað þau hafa gert fyrir íslenska myndlist. Auk þess standi til að gefa út sérstaka bók þetta safn. Þekktustu verkin hanga upp á Hótel Holti, en síðustu 20 árin hafa hin verkin verið í vörslu gerðarsafns í Kópavogi. Það þó sérstaklega áberandi og svona einkenni þessa einkasafns að það Kerval. Þarna á meðal verkið lífshlaupið eftir Kerval, en það prýtti veggi vinnustofu Kervals í Austurstræti frá 4. áratug síðustu aldar. Þetta raunverulega svona allegoría æviskeið. Kervals. Gerði svo grein frá upphafi að þau voru að safna fyrir íslensku þjóðuna eins og að safna handritunum heim. Þetta var bara partur af þeirra lífi og þetta var allt kring og allt leikandi. Þetta var bara á heimilinu, niður í kjallar og upp í risi og út allt og síld og fisk og sína búinu þar sem að hann gat komið þeim fyrir og bak við hurðir og svo lokaði með hurðinu og þá kom þetta skemmtilega verk. Þessi andlit og allt sem hann sá, þetta var raunverulegt og hann gat tala við náttúruna, en það sá alvona. Brátt þurfa þeir ferðamenn sem vilja heimsækja Feneyjar og Ítalíu að kaupa sér aðgöngum á netinu og fara inn sérstök borgarhlið. Stundum eru 2000 ferðamanna þar á sama tíma og því verður kvótinn settur á. Með fjölda eftirlitsmyndavélaga verður fylgst með fjölda á götunum og hvort fólk hafi keypt aðgang. Contrariamente a quanti dicono che sembrerebbe un luna park, non è vero, questo è solo per proteggerla, d'altronde le cose per proteggerla non possono venire maree di studenti, di turisti. Lo scopo è quello di disincentivare un turismo giornaliero, tra virgolette mordi e fuggi, che arriva in giornata e va via in giornata, in qualche modo anche affaticando e stressando la città, incentivando invece un turismo più lento. Hneykslan og undrun þingmanna vegna orða Emmanuel Macrons, Frakklandsforseta í garð óbólusettra var til þess að gera þurfti hlé og umræðum sóttvarnaaðgerðir. Á fundi með fréttamönnum í dag sagði talsmaður stjórnvalda engum blöðum það að fletta að óbólusettir væru vandamálið. Emmanuel Macron, Frakklandsforseti, var til viðtals í franska dagblaðinu Le Parisien. Þar haft eftir forsetanum að hann vilji endilega ergja óbólusetta og því verði haldið áfram þar til yfir líkur. Það óhætt að segja að þessi ummæli hafi fallið í grýttan jarðveg. Un président de la République ne peut pas tenir les propos qui ont été tenus. C'est-à-dire d'avoir pour seul objectif d'emmerder les Français.
Nous ne continuerons pas à discuter d'un texte que vous avez présenté comme la protection des Français. Þingmenn voru í miðri umræðu hertar sóttvarnaraðgerðir sem beinast að óbólusettum, en svo mikið var uppnámið að gera þurfti hlé á þeim. Það ekki síst orðaval forsetans sem fór fyrir brjóstið á fólki. Macron notaði sögnina í meurtre sem í dag hefur verið þýtt af fjölmiðlum víða heim sem að pirra eða ergja. Í raun orðið þó mun harðskeyttara en það. Samt sem áður það ekki óalgengt í daglegu tali og fundi með fréttamönnum í dag, sagði talsmaður stjórnvalda að orð forsetans væru algjörlega í samræmi við viðhorf mikils meirihluta frönsku þjóðarinnar. Va parler franchement. Qui emmerde la vie de qui aujourd'hui? Qui gâche la vie de nos soignants qui depuis deux ans sont mobilisés sous l'eau dans nos services de réanimation pour sauver des patients qui aujourd'hui sont essentiellement non vaccinés? Ce sont ceux qui s'opposent au vaccin. Óveðrið sem gekk yfir Austurlandi í fyrradag og allir miklum vandræðum meðal annars hjá rútubílstjóra á Egilsstöðum. Hurðin á einni rútunni fauk upp og aðkoman var ekki glæsileg. Já, það ekki alltaf. Jólin að standa í þessu rúturekstri. Það það aðeins. Það nú aðeins var að sjá á gíkstöngir hann. Nú moka, fínlítið. Já, svo bara eins og þessi. Setið í öllum sætum. Þetta það smá verk hérna. Það bara verið blind bílu inn í bílum. Þó að ekki hafi snjóað mikið var nægur snjór fyrir sem vindurinn þyrlaði upp á mánudaginn var. Hlyni Braga sinni brá heldur betur í brún þegar hann vitjaði bíla sinna í morgun. Hann var nýbúinn að moka sig niður á bílstjórasætið þegar við hittum hann í hádeginu. Þetta hefur komið fyrir mig áður, það hefur aldrei farið svona mikið snjór aftur eftir öllu bílum. Það bara aftasta sætaröðu sem hefur sloppið. En annars þetta bara yfir allt. Hún hefur bara fokið upp hurðinn, ætlilega, og svo hefur verið svarta bílur þetta. Góður þessi snjór, sko. Þetta bara tekið hann svona. Hann hefur náttúrulega aðal á ekki þar að mæla borðinu og þessi ramastóti svona. Það að ná öllu. Þetta lítur að vera bílframleiðandar að kenna. Það bara ekki nógu góða læsingar á hurðinni. Standast ekki svona veður. Við gerum aldrei mistök. Og þá verður að sjá hvað verður í íþróttum hjá Evu Björk Benediktsdóttir. Aflýsa þurfti vináttuleikjum handboltalandsliðsins gegn Litáun sem átti að vera helgina. Liðið reynir að gera það besta úr stöðunni í sóttvarnakúlunni. Arnar Þór Viðarsson, þjálfari Karla landsliðsins í fótbolta, valdi í dag hóp fyrir tvo vináttuleiki um miðjan janúar. Tíu af 24 leikmönnum hafa ekki áður spilað A-landsleik. Og undan þá að tenniskappans Novak Djokovic frá bólusetningarskyldu og opna ástralska meistaramótinu í tennis hefur vakið hörð viðbrögð í Ástralíu. Þá ætlum við að fara yfir helstu atriði fréttatímans. Stormi spáðum sunnan og vestanvert landið í kvöld og í nótt. Viðvaranir eru appelsínugular. Búast má við víðtækum samgöngutruflunum en björgunarsveitir eru við öllu búnar. Þeir sem hafa fengið þrjár sprautur af bóluefni gætu sloppið við sóttkví. Þeir skoðunir að taka upp smitgát fyrir þennan hóp. Á annað 100 delta smit greinast dagleg og eru þau flest hjá 5 til 11 ára börnum. Orð Frakklandsforseti garð óbólusettra öllu miklu fjaðrafoki í dag, ekki síst á franska þinginu þar sem þurfti að gera hlé á umræðum sóttvarnaaðgerðir. Lístasafni Íslands fékk í dag til vörslu stærsta einkasafni verka merkustu meistara íslenskrar myndlistar, 1400 verk úr einkasafni hjónanna Ingibjargar Guðmundsdóttur og Þorvaldar Guðmundssonar sem kendur var við síld og fisk. Þá þessum fréttatíma ljúka, það eru næst fréttir í sjónvarp og útvarpi klukkan 10 í kvöld og vefurinn rúv.is uppfærður